Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Mona abale nonse, muli bwanji? Inenso wamoyo. Ino ndi nthawi ya ulaliki imene tikufuna kuti tigawane mawu a Mulungu, ndipo nthawi ino muli ndine Elizeyo bambo Nthalika. Mutu wa ulaliki wathu ndi wakuti mundifasire, ndipo mutuwu tiutenga pa Nehemiya mutu wa 9 ndime ya 6 kumanka m'musimo. Tipemphere. Mulungu Atate athu, inu ndi oleza mtima, tikupemphani kuti ngakhale timakulakwirani kawirikawiri, inu muzitifasirabe mwa Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu, amen. Ndiye mutu wathu wa lero ukuchokera pa Nehemiya mutu wa 9 ndime ya 6. Tiye tiwerengere limodzi. Inu ndiye Chauta, inu mudalenga kumwambamwamba ndiponso zonse zokhala komweko, dziko lapansi ndi zonse zokhala m'menemo. Mudaona kuzunzika kwa makolo athu a ku Igupto, ndipo mudamva kulira kwawo ku Nyanja Yofiira. Koma makolo athu adazitukumula nakhala okanika, ndipo sadamvere malamulo anu. Anakana kumvera ndipo sankakumbuka zodabwitsa zimene inu mudachita pamaso pawo. Anakhala okanika nazisankhira mtsogoleri woti awasogolere kubwerera ku Igupto, ku dziko la ukapolo lija. Koma inu ndinu Mulungu wokhululuka, wokoma mtima, wachifundo, wosakwiya msanga, wokhala ndi chikondi chachikulu chosasinthika. Motero iwowo simudawasiye, ngakhale pamene adazipangira fano la mwana wang'ombe, namanena kuti uyu ndiye Mulungu wathu amene anatitulutsa ku dziko la Igupto. Ndipo ngakhale adachita zinthu zoyipisisa zokunyozani, inu amene muli ndi chifundo chachikulu simunawasiye mchipululu iwowo. Mtambo umene unkawasogolera poyenda njira ya masana sunawachokere, ndipo moto umene unkawaunikira njira poyenda usiku sudawasiye. Inu munawapasa mzimu wanu wabwino kuti aziwalangiza. Simunawamane chakudya cha masana chija, ndipo munawapasa madzi akumwa kuti aphe ludzu lawo. Munawasunga zaka 40 mchipululu, ndipo nthawi yonseyo sankasowa kanthu. Zovala zawo sizidathe, mapazi awo sadatupe. Amenewa ndiwo mawu a Ambuye. Ngati munayamba mwapitako kumwambo ozoza usembe, kumakhala litaniya la oyera onse. Ndipo nthawi zonse likamanenedwa litaniya limene lija, pali mawu ena ake amene ndimawadikira kuti ndiyamva akutchula basi. Mawuwo ndoti mundifasire akamayimba litaniya lija. Ndikamva mawu amenewa, mtima wanga umachita miya ngati ndamwa madzi apachisime chakwa jumbe uku. Ndiye lero ndati ndigawane nanu za mawu amenewa, chifukwa iloli ndi pemphero. Ambuye mundifasire. Nthawi zambiri mwana akamakula anthu amakondwera. Iyayi, mwana akukula, yaya atokula. Ngakhale mwana akakhala kuti akupita kuchinamwali, kuchinamwali kwake osati kuzomba iyayi, koma kapena kuti ndinene kuti mwana akakula chinamwali, anthu amasangalala, amakondwa, ndipo ngakhale mwini wakeyo amakondwa, kukondwera kuti akukula. Choncho kukula ndi chinthu chimene chimakhala chokondweresa. Ngakhale Yesu amene Baibulo limanena kuti mwanayo ankakula nasanduka wamphamvu nkukhalanso wa nzeru zabasi, Luka 2:40. Pamene munthu akukula amayenera kukula kuthupi komanso ku nzeru. Ndiye anthu timakondwa kuti munthuyi atokula. Timayamika Mulungu kuti anatipasa mphaso imeneyi, mphaso yomakula. Koma nthawi ina ndikakhala chete ndimaganiza kuti ha, komatu abale, sibwinotu kuti anthufe timakula. Si chinthu chonyadisa kuti anthufe timakula. Kukanakhala kotheka, zikanakhala bwino Mulungu akanati atilenge okulakula. Ndikunena zimenezi chifukwa chakuti munthu ukamakula ndiye kuti umaziwa zinthu pang'ono-pang'ono. Kumeko ndi kukulako, umaziwa zinthu pang'ono-pang'ono, ndipo nthawi zina zinthu umaziziwa mochedwa, mwina chifukwa choti sunakhwimisise. Ndiye umachita zinthu zolakwika chifukwa cha kusakhwima, umachita zinthu zosayenera chifukwa cha kusazimvesa. Mulungu akanati azitilenga anthufe okulakula, ndiye kuti bwenzi thupili lili lokula kale, komanso bwenzi akutilenga ndi nzeru zokhwima kale zachikwanekwane. Poteropo tikanati tizimvesa zinthu msanga, ndipo bwenzi tikumapewa zambiri. Koma zachisoni, Mulungu amatilenga kuti tizikula pang'ono pang'ono pang'ono. Pali zinthu zambiri zimene timachita chifukwa cha chibwana. Tikanalengedwa okulakula, mwina bwenzi tikumakhaliratu ndi nzeru ngati za nkhalamba, zoziwa kuti ichi nchosathandiza. Kuli achinyamata ambiri lero, Chifukwa choti sanakule, sanakhwime, akapeza makobiri amangowadya ngati makata anandolo. Akanabadwa ali okhwimakhwima, bwenzi pano akupanga zooneka. Pali asikana ndi achinyamata amene ali ndi makolo okalamba oti awasamale, koma chifukwa sanakhwime mmutu amangowaleka makolo aja nkumavutika. Bola Mulungu akanatilenga okhwimakhwima. Enafe moyo mwathu tapanga zinthu zopusa kwambiri, zoti pakatha chaka kuona kuti ha, koma abale, munthune ndinapanga zosachenjera bwanji. Ena chifukwa chakusakhwima m'maganizo anathamangisa mkazi wawo wabwinobwino. Ena chifukwa cha kuperewedwa nzeru anasiya ntchito yabwino ndi kuthamangira ntchito yongotha miyezi 6 basi. Bola Mulungu akanatilenga okhwimakhwima. Munthu ukakhala osakhwima umathamangira zinthu zazii, koma pa nthawiyo mwini wako umaziona ngati zothandiza. Umachita zinthu zosokonekera, koma pa nthawiyo umaona ngati ukupanga zinthu zapamwamba. Nchifukwa chake ndikunena kuti nzomvetsa chisoni kuti anthufe tinabadwa moti tizikula pang'ono-pang'ono. Bola Mulungu akanatilenga okula kale. Tsopano ngati munthu amene ukukula zinthu umazizindikira pang'ono-pang'ono. Mwana amene wayamba kuba amazindikira pang'ono-pang'ono kuti kuba nkoyipa. Atha kuziwa mwachangu kuti kuba nkuchimwa, koma kuti mtima wake uvomere kuti kuba nkumaononganso iye mwini zimatenga nthawi. Tsopano nanga poti Mulungu amalanga anthu ochimwa, tsopano enafe sitinakhwime nkufika poti mtima wathu nkuvomereza uthenga wabwino. Kodi Mulunguyo satilanga nthawi yathu yotembenuka mtima isanafike? Chifukwa tisanamizane pano, pali anthu ena amene akanakhala kuti sanamwalire chaka chino, mwina mu Epulo chaka chamawa akanazatembenuka mtima. Pali anthu amene lero ndi otamba amawuluka mvimvimvi mlengalenga mu usiku, ndipo kutambako akukumva kukoma, koma pofika chaka chamawa nzeru zidzakhala zitabweramo kuti kutamba ndi koyipa. Kodi Mulungu akalanga anthu amene wawa lero kapena nkuwatenga, zinthu zikhala bwino? Nchifukwa chake lero aliyense azipempha kuti, Ambuye mundifasire, musafulumire kundipasa chilango chomaliza, pakuti munthune ndidakakulabe. Pa Luka mutu wa 13 ndime ya 8, mwini munda amafuna kuti audule mtengo wamkuyu umene sunkabereka zipaso, koma wantchito wake anati chani? Ambuye baulekani chaka chimodzi, ndiukumbire, ndiuyike manyowa, tione. Mwachidule chimene wantchitoja amauza ambuye ake chinali chakuti, Ambuye muufasire mtengowo, mudekhe, tiusakire zinthu zabwino, tione mmene ungachitire mtengowo. Limene liso likhale pemphero lathu ifeyo. Ine nthawi zonse pemphero langa pogona limakhala limenelo, Ambuye mundifasire, chifukwa ndikudziwa kuti pali zinthu zina zimene ndimapanga, koma mwina ndimapanga chifukwa chakuti sindinakule. Pali zinthu zina zimene ndimapanga chifukwa choti sindikudziwa chimene ndikuchita. Koma masiku akamatha, zaka zikamapita, nyengo nazibwera nazipita, ndikamankana ndikula, ndizaziwa choona, ndipo zinthu zimenezo ndizazisiya. Komano podikira siku limenelo lozatembenukalo, podikira siku limene nditazazindikire choonalo, ndimpemphe Mulungu kuti adekhe nane, andidekhere, asakwiye nane mwachangu, andifasire. Paulo oyera amene ananena kuti, pamene ndinali wang'ono ndinkaganiza mwa chibwana. Ndinanena kale kuti chibwana chimalanda, chibwana chimaphesa. Popemphera kuti Mulungu atifasire, tikumpempha kuti asatiphe ku ubwana wathu, koma atidekhere, atipase nthawi. Tangoganizani, pakati pathu pali anthu ena amene amakonda zachiwerewere, zimawakomera, zimawasangalasa. Ndipo pakati pa amene wawa pali ena amene zimawakomera koma sasangalala kuti amazichita. Zimawakomera koma iwo samasangalala kuti amachita zimenezozo. Akunka nasakasaka siku ndi siku mpata woti mwina siku lina Mulungu azawapase mphamvu yolekera zonsezo. Ndiye mumuganizire munthu ameneyo. Chifukwa chakuti amapanga zachiwerewere, pali mwayi waukulu kuti atha kutenga matenda a AIDS ndi kufa nawo. Nanga samapanga zachiwerewere. Koma chikumpangiza kupanga zimenezo ndi chani? Mwina sanakhwime. Munthu ameneyu ngati Mulungu samumvesa, ngati Mulungu samudekhera, ngati Mulungu samufasira, azatenga matenda aja ndipo azamwalira. Kuli bwino apange pemphero munthu ameneyu limene tikulinena leroli. Azipemphera siku ndi siku, Ambuye mundifasire, ndikudziwa ndimapanga zoyipa, koma mudekhe nane. Siku lina ndizakhala munthu wolongosoka. Mwa njira ina chimene ndikupempha apa ndi chakuti Ambuye panopa ndikupanga machimo ochuluka inde, koma sikuti ndikungochimwa ayi. Siku ndi siku ndikumasaka nkhope yanu, koma sindikuyipeza. Ndiye padakali pano ndikachimwa ndizuzuleni, ndikachimwa ndilangeni, koma chilangocho chingokhala choti chindikumbuse kuti ndachitazo ndi zoyipa. Koma musandipase chilango chondipha, mundipase mpata. Musandipase chilango chondipha, koma chilango chondipasa mpata kuti siku lina ndizazindikira chabwino. Salimo ndiye imanena kumuwuza Mulungu kuti, Ambuye mukandipha pali phindu lanji? Chifukwa anthu akufa sangakuyamikeni. Koma ine mukandipasa mpata, mukandisunga, ndikazatembenuka mtima ndizatamanda zina lanu. Salimo 88 ndi 10. Aliyense amene ali wachinyamata, amene adakakula berero, atenge pemphero limeneli, azipemphera mamawa uliwonse, madzulo uliwonse. Ambuye mundifasire, musanditenge ndidakali mnyamata chifukwa cha machimo anga. Kwa inunso amene muli akulu kale, koma mwangokula thupi lokha, amene maganizidwe anu sanakhwime, komabe moyo mmaukonda, amene muli ndi chifuniro chabwino ndi chiyembekezo, musachite manyazi, likhale pemphero lanu, Ambuye mundifasire. Mwina munalumbira kwa Mulungu kuti Ambuye tchimo ili ndalapa ndipo ndalisiya, koma kenako mungoona mwachitanso. Mukangozindikira kuti hii, ndachitanso choyipa chija, zikakupwetekani mu mtima mwanu kuti mwachimwanso, nthawi yomweyo pemphani chikhululukiro cha Mulungu. Ndipo posadziwa kuti Mulungu akupangani chani chifukwa cha tchimo lanulo, pempherani, Ambuye mundifasire. Aisraeli m'mawu tawerengaja anachitidwa zinthu zabwino zambiri ndi Mulungu, koma chifukwa chakukopeka ndi zina, chifukwa chakusakhwima, amalolera zachikunja. Nchifukwa chake m'mawu tayamba nawo aja akuti Mulungu anadandaula. Anawachitira zabwino, koma iwo akukhala ngati kuti Mulungu anawalakwira. Akuti anawatulutsa ku Igupto, koma m'malo moti apeze mtsogoleri oti akawafikitse ku dziko la ufulu, iwo akusankha mtsogoleri oti awathandize kubwerera ku Igupto konkuja, ku dziko la ukapolo. Mulungu akanatha kungowapsera mtima nkuwawononga kuti, koma anthu inu, ndinakutulutsani ku Igupto, lero mukusankha mtsogoleri oti akubwezereni konkuja. Koma ayi, Mulungu sanawalange, koma adawafasira, sanawamane kanthu. Mulungu ndi amene ankawapulumutsa, koma m'malo moti amuyamike iye, iwo akupanga fano ndi kumaliyamika kuti inu ndiye amene munatipulumutsa. Zoona zimenezo? Mulungu zonsezo akuona, ndi zopweteka, koma sakuwapha ayi, akuwafasira. Sadawalande kanthu mwa zinthu zimene anawapasa. Tambo umene amawaphimba ku dzuwa lamasana sanawalande kuti dzuwa liyaphe. Moto umene unkawalondolera usiku sanawalande kuti kapena asochere ayi. Kutanthauza kuti ngakhale anali ochimwa, Mulungu amawatetezabe, Mulungu amawakondabe, amadziwa kuti tsiku lina anthuwa azatembenuka. Anawafasira. Inu ndi ine ndi chimene tikufuna. Ngakhale tili ochimwa, Mulungu aziteteza, atifasire, asatilande anjelo alonda athu amene amatisunga usana ndi usiku, asatipereke m'manja mwa Satana kuti tilangike ayi. Pochita zoyipa timakhala ngati Aisraeli aja, kuti tikumva mawu a Mulungu ofuna kutipulumutsa ku machimo, koma ife tikupeza anzathu amene amatibwezera ku ukapolo wa machimo uja. Nthawi zina ovukavuka m'matope timakabwereramonso m'matope muja. Anthu akuthandiza kuti banja lako libwerere mwakale, ndikukuthandiza ndithu. Mulanduwo chongotha ukubwereranso ku chibwenzi chija. Timpemphe Mulungu, Ambuye mundifasire. Musapsere mtima anthu amenewa, koma muwafasire. Mutenge chitsanzo cha Kaini. Kaini atapha m'bale wake Abele, amaganiza kuti basi Mulungu wamukwiyira, wakwiya naye, ndipo anthu onse amene atakumane naye azingomuchita chiwembu. Koma Mulungu anati chani? Iyayi, aliyense opha iwe Kaini azalangidwa, ndipo ineyo ndizamulipsira kasanu kawiri. Kusonyeza kuti ngakhale Kaini adapha munthu, Mulungu amamutetezabe. Nanenso Ambuye mundifasire mpaka tsiku limene mtima wanga uzatembenukire kwa inu. Ndiye pemphero lathu tulero, Ambuye mundifasire. Nali tsopano pemphero limene ndikufuna kuti inunso muzipemphera nthawi zonse, kupempha Mulungu kuti asafulumire kukulangani, koma akudikireni mpaka mtima wanu utazakula ndi kutembenukira kwa iye. Chifukwa nthawi zina anthufe Mulungu amativula m'mavuto, koma ife timabwereramo. Wakuchosani kuchitaganya, inu mufuna mbwerere kuchitaganya komweko. Wakuchosani mukatangale, mufuna mbwerere mukatangale yemweyo. Timpemphe Mulungu atifasire. Pemphero limene tikufuna kuti tipereke panoli lichokera m'Baibulo momo, koma ndi pemphero lina kuti la munthu aliyense amene akudziwa kuti ndi munthu wochimwa, ndipo machimo akewo Mulungu atha kumulanga nayewo ndi kumpha, koma apemphe kuti Mulungu andidikire masiku 2 3, amudikire, amudekhere, kuti kenako mwachisomo cha Mulungu yemweyo azatha kutembenuka. Chifukwa ngati Mulungu satifasira, mwina azationonga anthu oti tikanatha kutembenuka mtima, mwina azationonga anthu ena kuti tsiku lina tikanazakhala anthu obereka zipatso zabwino. Chimodzimodzi munthu amene amayena kuti uyu ndi wopanda ntchito, akunena mwana, mwana uyu alibe nzeru, aphunzitsidwe ameneyo, mwana uyu alibe nzeru, azikangolima. Akanamudekera mwana uja, akanamufasira, tsiku lina mutu wake kunazaseguka, mwana uja ndikukhala wanzeru. Ndi chimene lero tikufuna kuti tipemphe. Ndiye pemphero limene ndikufuna kuti inuyo ndine tizinena lompempha Mulungu kuti atifasire ndi limeneli. Mulungu Atate athu, inu ndiye Chauta. Mudalenga kumwamba ndi pansi ndi zonse zokhalamo. Mudaona kuzunzika kwa makolo athu ku dziko la ukapolo ku Igupto, ndipo munawathandiza. Mudawapasa zakudya, mudawapasa madzi, koma pa zabwino zonsezi iwo anakana kukumverani ndipo ananyoza dzina lanu. Inenso Atate ndikubwera kwa inu wamanyazi ndi wamantha. Mwandichitira zazikulu pa moyo wanga. Mudandipasa moyo, mudandipasa ntchito yabwino, mudandipasa makolo ndi abale onse. Munafuna kuti ndikubwezereni ulemu wanu, koma ine ndakubwezerani chipongwe. Ndakonda zoyipa. Koma inu Mulungu wokhululuka, wokoma mtima ndi wachifundo, ndikupemphani kuti musandikwiyire kotheratu. Ngakhale makolo athu adachita zinthu zoyipisisa zokunyozani, inu simunasiye m'chipululu muja ayi. Inenso mundifasire. Ndine mwana wanu amene ndidakakulabe. Musandisiye m'chipululu cha machimo anga kuti ndivutike. Musandimane madzi ofewesa kukhosi kwanga ndi chakudya chokhutitsa thupi langa. Musandichotsere mthunzi wanu wondiphimba ku zuwa la chilango cha machimo anga. Musandichotsere moto wanu wowunikira njira yanga. Koma mundifasire kuti pang'ono ndi pang'ono tsiku lina, monga mwana wolowerera uja, ndidzakukumbukireni Atate anga amene muli achikondi, ndikubwereranso ku nyumba kwanu kumene mukundidikirira ndi phwando lopambana, phwando lopanda linzake. Kupempha zonsezi mwa Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Amen. Takuthokozani kwambiri abale. Tiyeni tsiku linanso tidzakhale pompo kuti tidzamvesere mawu a Mulungu. Tikumbukire mutu wathu waulaliki, Ambuye mundifasire. Munali ndine Elizeyo Bambo Nthalika. Zikomo kwambiri.